Mae testyn sy'n gen i yn llyfr Daniel ar y 5 benod ar y 7 adnod ar 20. Tua bwyswyd yn y cloriannau ac at gael yn brin. Mae'r gair pwyso yn boblogaidd iawn. Mae'r rhai eisiau ennill pwysau. Mae'r rhai eisiau colli pwysau. Ond fan hyn, faint ydych chi'n bwyso yn ysbrydol? Dwi'n ddim ydych chi'n neud yr un peth â fi. Pan mae'n mynd am bertroi i dre ac yn gweld pobl yn cerdded yn hawdd nôl ac ymlaen, nôl ac ymlaen. Yn rhedeg i siopa, prynu pethau a parseli, digon diniwed falle, ac yn neis i gweld yn symud ac yn hapus. Ond yn ymwneud faint o'r rhain sy'n meddwl am Dduw. Ac yn ddiweddar, mae yna gêm wedi bod yn does rhwng un gwlad a'r llall. A da chi'n gweld y miloedd. Wel, maen nhw'n moliannu. Maen nhw'n moliannu'r bêl. Beth gall pêl wneud iddyn nhw? Be all pêl wneud? A mae cwbl yn dibynnu ar pwy ochr sy'n well na'r llall. A pwy sy'n mynd i gofio hynna ymhen 100 mlynedd? Fydd dim sôn am y peth. Ond ble fydda nhw, tybed? Ble fydda nhw? A'r cwestiwn fydda'n dod i fy meddwl i yw hyn. Faint o'r rhain fydd yna nefoedd? Faint fydd yn uffer? A yna ydy feddwl, ydyn nhw'n credu mewn Duw? Sut mae'n bosibl i weld creadigaeth cymhleth fel hon a creaduriaid cymhleth fel ni a'n feddyliau cymhleth a'r pethau da ni'n gallu gyflawni a mawredd y bydysawd a dweud fe ddechreuodd efo dim byd a mae'n gorffen efo dim byd. Wel, mae'n ffwlbri. Mae yna rhywbeth a da ni'n credu mae Duw yw creawdwr. Mae'n beth anodd iawn os ydy dyn yn gonest i ddweud gan weiddi'n yr awyr nid oes Duw. Wel, fydd hynna ddim yn upsetio Duw. Ond tybed arno bobl yn mentro dweud hynna. Ond synnwch chi faint o bobl ydw i wedi cael sydd dod at derfyn i hoes ac yn sydyn maen nhw'n dechrau meddwl am Dduw. Ond nid bob un sydd yn gallu meddwl am Dduw. Mae'r rhai yn marw efo dicter. Is i weld rhywun unwaith a ffein iawn. A ges i at y gwely nesaf ac oedd o'n rhegi ac oedd eithaf dos efo dy Iesu rôl arall. Ac oedd o gynna fo diwrnod i fyw. A ni'n meddwl, oedd o'n ystyried. A wedi digio hefo Duw oedd o. A wedi digio. Wedi gofyn i'r rhai dwi'n nabod yn dda i ofyn i ddod i'r rhai yn capelu gwasanaethau ni. A maen nhw'n bobl neis, garedig, galluog. A wy'n sôn am capel, chyd beth wy'n gael? Maen nhw'n cered off. A ddim yn siarad am dridiau. A ni'n meddwl, beth sydd yn setio nhw gymaint? Bod yna rhywbeth ar ôl marw. Ydych chi'n meddwl mae rhyw grwydro mewn gwagle i'w? Nawr, mae perthynas i fi ochr fy mam ac o'r teulu yna dall crefydd yn diwedd oedd o'n neud mwyn ac iawn gyda Darwin Huxley fi yno. A ddarllenes i oedd y llyfr yr hyd i brynu oedd yn 70 pint. A ddarllenes i yn ei eiriau hun oedd rwy'n disgwennu beth o'n dweud i Funida Ola. Oedd hwn wedi cael cynnig i gladdu yn Westminster Abbey o gwrthododd, oedd o'n gonest yna. A dyma fo'n dweud fel hyn, i fi cael cofio'r geiriau'n iawn. Wel, dyma ni te. Dyma'r diwedd.
Tywyllwch, antur, dim byd, gwagle, na fi, hoffa fi, gobai. A marw. Liciach chi farw fel la. Liciach chi farw fel la a cwrdd a Dyw. Fel la. A Dyw yn dweud, o gen ti'n byd i ddweud wrtha fi? Dyn byd o gwbl. Ac eto, da ni'n meddwi ar bethau bach fel pel. A ni'n meddwi arnyn nhw. Ac yn sy'n cicio pel. Da ni'n addoli nhw. Wel, maen nhw'n glyfar achos nhw'n beth o'n i'n eisiau bob tro. Ond maen nhw'n glyfar gael chi cicio hi. Ond addoli. Addoli. Beth fel yna. Mae'r hai yn addoli'r ddiodfeddol sydd yn waith ac affuriau. Ac yn y blaen. Ac yn y blaen. Anoeth yw anwybyddu Dyw. Ser hynny, mae ein calonau yn caledu yn hawdd iawn. Mae'n anodd i fi fod yn bersonol achos fi'n nabod chi gyd, ond allai ofyn y cwestiwn fos o'n i'n gofyn, nid i chi'n unig, ond i'r rhai sy'n gwrando ar y we. Ydych chi... Ydych calon chi'n galed? Os y gornel fach yn y calon, fydda Dyw apelu ato. Oes na tybed? Oes na tybed? A mae marwolaeth heb Dduw yn drychu'n ebus. Peth ofnadwy yw hynna. Ddim un sydd yn sylweddoli fod dyd y farn yn ei aros. Dwi'n cofio unwaith aros yn tu capel a hewraig. Oedd hi'n cofio diwygiad ac yn siarad amdano. Ond mae'n dweud o'n golygu dim byd i fi, chi o? Nac oedd wir. Bydd da chi'n pregethu ar yr atgyfodiad, mae'n dweud. O dw, mae'n fi. Da chi'n ei gredu fo? O dw, bydd da chi'n credu? Dim byd o'n ei. Da ni'n marw fel cath ac i, mae'n dweud. A dyna fo. A da chi'n cadw ti capel o fi. A dyna bydd da chi'n credu. Ie, dyna'r cwbl, mae'n. Yna ben a ni. Oedd i gas. Oedd. Mae dydd gras yn cyflym mynd heibio. A chyfle i edifarhau yn diflannu. Yn diflannu. A mae'r rhaid i ni gyfarfod Dyw fel barnwr neu fel tad. Mae ddodiwch gyfarfod Dyw fel tad. A mae'n croesawu chi gydweud, dere ma machgen i, dere ma merch i. Fel tad, yn hytrach na un sy'n dweud, dos am golwg i. A mae gan Dduw gymeriad, mae o'n lan, da ni ddim. A mae o'n disgwyl oddi wrtho ni sancteiddrw a fedrwn ni ddim. Da ni'n dod yn bryn o ofynion Dduw. Rhaid cael perffeithrwydd llwyr. Wel, sut mae cael hwn? Ein gobaith yw Dyw yn helpu. Na'r unig gobaith, os na fydd yn mwy na dwyfol ar wahan i hynna, mae hyn yn llawn hanes calon galed. Mae gen i emyn yn hyn. Da ni wedi chanu'n aml. O'n i'n mynd i capel beth o disau Calfinedd yn ardal Manceinion. Ac o'n i'n hoffi'r capel yn ofnadwy. O'n i wrth y modd yna. O'n i'n colli cwr. Ac eto yn cofio dweud wrth mewn, dwi'n yn siŵr iawn beth dwi'n credu. A'n dweud i ddim yn credu fe fi. Ond dwi'n yn deall fe fi. A fe ddwedodd i, wel, dwi'n gweddio o doed i ddeall. A'r emyn yma oedd yn ychry ni. A gwrandwch arni, da chi wedi chanu lawer o weithiau. Pam o pam bechadu'r cyndyn? Pam y colli denau drud? Mae dy greuwr heddiw'n gofyn, pam yn ymgyndynu cyd? Pam yr ail groeshoed i'r Iesu? Pam na fyny droi a byw? Darfu iddo drosod wedi, dychwel, at y Dduw,
Rydw ar hwn. Prysur ddarfod mae dy ddyddiau. Wel, dwi'n mond 20 neu 10 ar 20. Na, dwi'n cofio cael bwyd unwaith o cwbl neis iawn. Ond nhw'n 33 oedd ei hoedran nhw o ddau ar un peth. Ond da ni'n gwybod pan ni'n cael swper nhw, a bydden nhw'r wythnos yna'n cael damwain. Yn gadael 2 blentyn bach, a'r ddau'n cael ei lladd. Ond beth yw'r hyfed i? Nid 33 o'n nhw'n oge. 100. Ond nhw wedi cyrraedd oedran. So da ni'n gwybod beth yw'r oedran. Sy'n mynd fath beth a dweud, dwi'n ifanc am byth. Prysur y ddarfod mae dy ddyddiau, dyfod y mae angau di, i ti yn ysgan chwarae. Di rywun mae dy oriau di. Ymhalu y byd y drigfan, wedi reil y byd ar dan. A gwrandwch ar hwn, o fe enaid, meddwl weithiau am y siwrna sydd o flaen. Cyn i ddiw dy roi fyny, cyn i dorwedd yn y bedd, cyn i angau dy ddychrynu, mynd adnabod Duw a'i hedd. Wel, bydda chi feddwl hynna, oedd hi'n emyn oedd yn peri arswyd i fi. So ni'n gwybod, bod hi'n crefyddol, bod hi'n credu bod hi'n credu, eto ni'n gwybod na rhywbeth mawr yn golledig, ac yna mae o'n dod. O beth am y dyn yn sôn amdano chi, o deulu ni, y marw heb obaith. Wyddwch chi, mae gan Dduw ryfedd ffyrdd. Wyddwch chi, beth ddigwyddodd i blant o? Troi allan i fod yn sefydlu y capeli dros y wlad i gyd. Dydyn nhw'n Gristnogion. A hanes y cyntaf, a wrando'r John Elias. A fel o John Elias, oedd yna res o fechgyn yn mynd i wrando ar y Methodistiaid ac yn gwawdio, ac yn gwneud sport a sbri, ac yn cuddio ei wynebau ni hetia. Ac oedd o'n enwog a fod yn hwn, a fod yn ofnadwy. Ond un diwrnod, dagrau oedd yn yr het, ac fe ddath ei gredu, ac yn un arweiniodd yr lleill i fod yn sefydlu capeli. Na chi ryfedd o angrediniaeth digwilydd i gredu gosyngedig. Mae'n gallu digwydd. A dwi'n sôn o pethau hyn oherwydd maen nhw wedi digwydd a maen nhw yn wir. Mae dydd gras yn cyflym mynd heibio a chyfleuad i farhau yn diflannu. Ond mae'r rhaid cyfarfod a Duw fel barnwr neu fel tad. Y mae Duw yn sanctaidd. Da ni heb esgus. Ni wedi gwasanaethu arfer a chapel. Da ni heb esgus. Ac mae Belshazzar fan hyn, mae yn ddyn sydd dim esgus i gael. Allaf dweud, ni'n wedi gweld dim byd. Chawys i rywbeth amdano fe. Allaf dweud hynny. Y mae Belshazzar yn gwybod cryn dipyn am bethau Duw. Oedd yn frenin ofnadwy. Oedd o'n ddyn drwg iawn. Ei dad oedd Nebuchadnezzar. A'i frawd Nabonidus. Yn blentyn, mi fydda mo'n cofio'r bethau hyn, yn blentyn gwyddau am Israel. Ac am y 4 llanc ifan, Daniel a 3 arall, a ddaeth fel carcharorion a caethweision, ond fe nath y brenin weld bod gallu yna Nebuchadnezzar a'i parchu nhw. A'r bechgyn hynny 4, diwaroddus iddynt wybodaeth a deall ym mhob disg doethineb, a Daniel a hyfforddai fe ym mhob gweledigaeth a breuddwydion. Nawr, oedd Belshazzar wedi clywed bod Nebuchadnezzar unwaith i cael breuddwyd, ac oedd wedi dychryn, ac oedd ofn yn ei fywyd. A mae Daniel yn esbonio y breuddwyd iddo fo, ac mae o'n hyfeddu. Oedd Belshazzar yn gwybod hyn. Oedd o'n gwybod bod ei dad i cael profiad felly.
atebodd y brenin a dywedodd o Daniel, mewn gwirionedd, y gwn mae eich diw chwi, yw diw o diwiau, ac arglwydd y brenhin oedd, a datguddiwyd, ac sydd o datguddio dirgelaethau oherwydd medru hon o datguddio o dirgelwch hwn. Yna dro arall, o yna reol wedi cael ei gwneud i addoli eilyn a air. Ac roedd y bechgyn ifanc yma yn gwrthod tri ohonyn nhw, yn gwrthod addoli. A'r gosb oedd cael eich llosgu farwolaeth. Mae hwn yn beth gyffredin yn hanes yr eglwys. Ac yna, wele mae ein diw ni, a dyma beth o'n ddweud. Mae'n beth nes yn dweud nhw, gwrandwch eich gymo. Cofwys ar eich wneud, y plygwch ger bron y delwn, anna gwbl, efo beth yn iawn. Y plygwch ger bron y ffwtbolar, bel na, whatever. Gnewch yna, efo popeth yn iawn. Wel y mae ein diw ni, yr hwn o'r ydym ni wedi addoli, yn abl, i'n gwaredu allan o'r ffwrn, dan llyd boeth. Mae'n gallu achub ni o'r tân. Ac y fi yn gwared ni wrth law o frenin, gallaf wneud hynna. Ond o'n i de, bydd hysbys i ti frenin, na ddolon dy ddiwiau, ac nac ag yn ymwng i ddelw ac ag ofadaeth. Ac yna, os nad ydy diw yn dymuno ti ffad y tân, dyna ni ddim yn mynd i agrymu i'r delw hwn. A tebol Nebuchadnezzar dywedodd, bendigedig yw diw Siadrach, Mesach ac Abednego, o'r hwn anfonodd ei angel ac a ward o farlodd eweision a ymddiried asant yno ac a dorosant ar chymyn y brenin ac ar osod ei cyrff rhag gwasanaethu nac yn grymu ohonynt i un diw, ond un diw ei hun. Fi'n edmygu nhw bod nhw'n cael eu rhoi yn y fflama, ddaren nhw'n llosgu. Ond ar rwy'n hefo nhw, mae hwn beth rhyfeddol o Belshazzar yn gwybod hyn. Fyddwch chi ddim yn hofio beth fel yna, ond Nebuchadnezzar wedi rhyfeddu am hynny byddai ffodlon brenin gennych yng nghyngor a thormaeth dy bechodau, meddwl Daniel. Fe aeth Nebuchadnezzar yn sâl yn feddyliol, ac fe wellodd, ac ar ddiwedd ei oes, dyma beth wedodd o, ac yn niwedd dyddiau, mae fi Nebuchadnezzar a ddyrchefais fy llygaid sy ar nefoedd am gwybodaeth a ddychwelodd ataf, a bendithias a goruchaf am olianais a golgoneddus o'r hwn sydd yn byw byth, am fod ei lywodraeth ef yn llywodraeth tragwyddol, a'i frenhiniaeth hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Does yna amheuaeth i Nebuchadnezzar y tad dod i gredu yn gyfan gwbl yn yr arglwydd yw. Gwyddai Belshazzar hyn. Oedd yn gwybod. Allan wedi dod chlywed sydd ddim erioed, oedd ddim cyfle yn tre ni, neu'n cartre ni, neu pentre ni. A beth oedd gwleid Belshazzar. Be nath o? Wel, mae yna olygfa yma, mae'n un ddiddorol. Maen nhw'n defnyddio llestri air y deml o Jerusalem. A chi beth ofnadwy, mae e fel mynd ar llestri cymyn a cael sport mewn tafarn efo llestri cymyn. Fedrwch chi ddechmygu rhywbeth mwy hyll. Yn y sen, o'ch y gwydra bach fa. Rho 20 o'n nhw'n fi, allan o'n nhw gyd efo cwrw. A dyna beth o'n nhw'n wneud. Gymeron nhw llestri air y deml a'i defnyddio nhw mewn ffordd sarhaus. Yna beth o'n nhw'n wneud, a mae hyn yn cynhyrfu dicter Duw. Yr awr honno, bysedd law dyn a ddeithant allan ac a ysgrifenasant ar gyfer y canhwylbren ar galcheb parell llys y brenin, a gwelodd y brenin ddarn y llaw a sgrifennodd. O'n i'n hoff o farddoniaeth erioed, a goroni oed yn ei gwleid Belshazzar wedi disgrifio hyn, y digwyddiad hyn fel hyn. Ar y mur draw o welir, ger gwen y canwyllbren hir, nhw ddigorff ddele anelwig, denig, gul, heb gnawd na gig. Na chi ddisgrifiad
o'r bus yma yn ysgrifennu o flaen llygad Belshazzar. Fyddech chi'n meddwl fydda hynna dod o fwy o sensors. O'r oedd y brenin yn ofnus. Yn ofnus. Yn annibyddio'r lliw y brenin at y wyn, at y welw. A'i feddyliau a'i cyffroesant fel y datodau elwynau ac y curodd ei luniau naeth wrth y llall. Oedd bynnag luniau nhw'n cyrraedd ei gilydd. Oedd oedd dychryn, ond hynna ddim digon. Di dychryn ddim digon. A mae'n galw y swynwyr i weld beth sydd ganddyn nhw ddweud. Ac mae'r llys yn edrych, mae'r brenin yn crynu. A mae o'n frenin? Pam mae o'n crynu fel hyn? Ond da ni'n gweld yma galon galed, iddo gael ei dychryn. Fedrwch chi ddim dychryn neb i gredu. Fedrwch chi ddim dychryn. Fedrwch chi ddangos iddyn nhw, ond fedrwch chi ddim dychryn. Gras sydd yn dod â nhw at Dduw. Fyddwch chi, wedi si mewn rhywle, fe anghofio'r enw'r hon, ac mae o'n wir. Mae llawer o bobl yn dweud, ond fe arhosa i tan y munud ola. A fe gredai pryd hynny. Ond dyma'r gwir i chi. Mae yna linell. Ar ochr hyn, y mae trigaredd Dduw. A fanna ydych chi'n byw. Mae trigaredd Dduw. A falle bod chi'n mynd i capel, falle bod chi'n Gristio, falle bod chi'n credu'r pethau hyn, a ydych chi'n byw yn ei trigaredd e. Falle bod chi ddim yn credu dim byd, ond ydych chi'n byw yn ei trigaredd e. Mae yna myneddgar tuag atoch chi. Mae'n eich tywys chi, mae'n eich rhiannu da chi, mae'n eich cyfeillion da chi, ac yn y blaen, ac yn y blaen. Ond yn y llinell yma, yr ochr arall yw, di gofaint Dduw. Nawr te, fe gaeth i chi, dau reidir. Mae un yn cael ei achub ar y funud ola. Da chi wedi meddwl pam nath y llall ddim? Oherwydd wedi croesi y ffin rhwng trigaredd Dduw a di gofaint Dduw ymhell cyn dod i'r groes. A mae hyn i ni gyd. Da ni ddim yn gwybod pan da ni'n croesi'r ffin lle mae Dduw yn dweud digon, yw digon. A dydy o mos faint da ni'n bilio, dydy o mos faint da ni'n gofyn digon, yw digon. Fedrwch chi ddim chwarae gyda Dduw. Credwch tra ydych chi yn yr ardal yna o drigaredd Dduw. Ond na Dduw croesi'r ffin. Heb obaith mae'n galw am Daniel y brenhines Cymraeg Nebuchadnezzar sy'n dweud, mae yna ddyn yma, i Daniel di enw fo, fi all esbonio'r geiriau yma'r bus sydd wedi ysgrifennu ar y wal. Ac oherwydd cael yna Daniel hwnnw, yr Horoddus Bren, enw iddo Belteshazzar, ysbryd rhagorol a gwybodaeth a deall dehongli breuddwydion ac eglurodd amhegion a data'r clymau, galfer dalun ar awr hon ac a fi addegnis y dehongler. Calw Daniel. A fe geti esboniad o'r gwbl i gyd a na'r peth di setlo. A mae Daniel yn dod. A mae Belshazzar yn nabod o'ch gwrdd. Yn meddwl, yna dygwyd Daniel o flaen y brenin, a llefarodd y brenin, a dwi'n wrtho Daniel, ai ti yw y Daniel hwnnw o feibion ceisgle Jwda, yr haeddig brenin yn had i o Jwda, yn cofio'n iawn. A mae'r brenin dweud os wneud i esbonio peth yma, gei di wobre, gei di arian, gei di air, gei di hyn, gei di boblogrwydd, gei di le pwysig yn y deyrnas. A mae Daniel, dwi'n mysio dim o'r peth yna. A mae Daniel yn gwrthod ac yn atgoffa Belshazzar fod ei dad wedi credu yn yw. Dyma beth mae Daniel yn dweud. Dwi'n mysio dim o'r bresanta ni. Wyt ti'n cofio dy dad? Wyt ti wedi anghofio dy dad? Wyt ti wedi anghofio sut dath y dad, dyn caled i ddechrau, i gredu? Wyt ti'n cofio hynna?
wyt ti anghofio'r teulu, a mae Daniel yn cyhyddo Belshazzar o bechod mawr. Mae'n dweud, eithaf ymdrechefais yn erbyn arglwydd y nefoedd a llestri ei di ef a ddygasant gert o fron diath i thai, ac ni wyddas nac an y deddiad diw a mae dy anod o di yn ei lawef a'r holl ffyrdd eiddo. Wel, wyt ti'n mynd sylweddoli bod dy anod o di yn llaw diw. Wrth wneud y bregeth yma, neges yma, gofies i yn bell yn ôl nawr. Faint o'n i'n 38, dwi'n meddwl. A rath i'w salw sydyn arno fi. Oedd ei weld yn derfynol. Ac ond fe ddeis i yn well. A dwi'n cofio mynd i bregethu ac yn mynd i'r pwlpid. A do'n i ddim wedi meddwl amdano fwriadol, dyna'r bregeth oedd gen i. Y Duw y mae dy anad o di ynddo a chi. Y Duw y mae pob anadl da chi'n anadlu heddiw yn llaw Duw. Wel, maen nhw'n eiriau trawiadol. Mae Duw, dyma'r geiriau, mene. Mae Duw wedi terfynu dy deyrnas. Mae wedi dweud, wel, ti wedi ennill llawer o wledydd, so fa, na ni, a ben na ni. Dim yn rhagor, dim ceinio rhagor. Tecel, wedi dy bwyso yn y cloriannau a dod yn bryn. Mae Duw wedi pwyso dy fywyd ti yn y cloriannau a ti'n bryn. Ti ddim digon da o gwbl. Peres, bydd y deyrnas yn cael ei rhannu rhwng y Mediad a'r Persiad. Dwi'n barod wedi penderfynu bod y holl deyrnas i yn mynd i gael ei rhannu rhwng y ddwy genedl yna, a noson honno bu Belshazzar farw. Calon galed. Ond oedd ddim dymuniad yna. Fod o'n gwybod cymaint. Nabod Daniel. Nabod y bechgyn ifanc. Cofio'r gwerthiau'r hyfel. Cofio'i dad yn credu yn Duw. Ac yn credu mor bendant hyn i gyd. Hyn i gyd. Mae galon o fel craig. Ac mae wedi croesi'r ffin, eich fawr. Rhwng trigaredd Duw a dicter Duw a doedd dim gobaith. Fy hun, dwi'n credu iddo groesi'r ffin pan nath o ddod â llestri air y deml a wneud sport am eu pennau nhw. Fe nath o groesi'r ffin. Mae'na rhai pethau wnaeth Duw ddim i goddef nhw a chi'n croesi'r ffin rhwng trigaredd a dicter Duw. O fe unai meddwl weithiau am y siwrne sydd o flaen. Yna'n olaf heb Dduw. A ydych chi heb Dduw? Ni yma heddiw a'r rhai sy'n gwrando. Yn y llyfr Effesiad mae'n dweud, yn disgrifio rhai sy'n heb Dduw, mae'n drawiadol iawn. Eich bod chwi y pryd hynny heb Grist wedi eich dieithrio oddi wrth wladwriaeth Israel ac yn estroniad oddi wrth amodau'r addewid heb obaith gennych, heb Dduw yn y byd, rhyw beth ofnadwy, heb Grist, dim un addewid yn y Beibl yn perthyn i chi, heb obaith, heb Dduw. Fyddwch chi, mae'r gair yna heb obaith, a beth ofnadwy, ydych chi wedi gweld pobl cael newyddion a doedd dim gobaith. Dim gobaith. A dyma ni heb Dduw, heb Grist, diarth, heb obaith, heb Dduw. Beth nawn ni? Dim ond un sy'n gallu helpu ni, yr arglwydd Dduw a'n harglwydd Iesu Grist. A dod i nabod ei drigaredd ef. Chi'n yn gwybod pnawn yma, pa mor agos da chi i'r llinell. Felly wedi ambell un dweud, o, dwi'n cytuno. Bod na linell, dwi'n cytuno. Ond dwi'n reit yn ganol y trigaredd wy saff.
Chi'n mwyn gwybod? Fatha awr ydych chi oddi wrth y llinell. Fatha diwrnod ydych chi oddi wrth y llinell o drigaredd Duw a dicter Duw. Byddwn yn ceisio casgu rhywbeth o werth i gynnig i Duw am fywyd tragwyddol, a does a ddim byd. Yr ydym yn eisiau trigaredd Duw. Mae'r sefyllfa yn amhosibl. Mae un emyn roed o fel hyn, fe chadu rhyw enw, ni byddaf enw gwell, rwy'n dlawd, rwy'n frwnd, rwy'n euog, o byd i garo gêm. Gwrandwch ar hynna. A dwi eisiau chi fel gyda'ch calon, fe chadu rhyw enw, ni byddaf enw gwell, rwy'n dlawd, hynny di'n ysbrydol, rwy'n frwnd neu rwy'n fudur, dirty. Rwy'n euog, o byd drigarog im. Ond sut a bleau a benafu. A mae'r ateb yn yr arglwydd Iesu Grist. Nid oes gennym bwysau ysbrydol a phechod yn ein tynnu ni lawr. Be sydd o le? Be sydd yn cyfri? Dim ond Duw. Nid ydym wedi ei garu. Hyd yn bod chi'n cael clorian fel hyn, ar degor chymyn, car o'r arglwydd Duw a holl ganon ac y blaen, ac yna'r gorchmonion eraill i gyd, ynglyn â chad am y gymodog, a felly mlaen 10 ohonyn nhw. A diolch chi bod chi'n dweud, eisiau rhoi gynnig gan ni. A dwi'n hoed yn rhoed yn y clorian. Beth sy'n rhoed yn fanna, fydda Duw? Wel, fy nghariad at Duw. Ydy o'n bwysau dim nhw. O, ti'n mynd i caru fi? O, trio hynted, dwi ddim wedi godi nebu. O, wy'n gweld wedi godi nebu yn dy galon, ti'n pwysau dim. Dim. Does dim gwerth yno ti o gwbl. A pob beth yn erbyn di. Rwy'n ti wedi methu ar y gorchymyn cyntaf. Pe chadur yw'n henw. Nid oes gobaith am fynediad i'r nefoedd. Fe fedrwch chi giro ar y drws a gweiddi a sgrechen a'r gwbl. Ond ni agorir o drws. Ni agorir o drws. Ac am 1000 o flynyddoedd, oeddech chi'n dal i gicio'r drws. A dweud, o'n i yn mynd i capel, o'n i yn licio'r y bobl yna hefyd, o'n i yn ar di'r drws. Ddim yn agor. Ddim yn agor. Nid oes gennym le i Dduw yn ei bywydau. A oes gobaith am achubiaeth. Ydych chi'n gallu deud prawn yma, wi wedi fy achub. A oes gobaith am achubiaeth. Oes maddyddiant am bob bai. A oes hedd am edduguniaeth. Oes maddyddiant am bob bai. Oes med Duw, o'r nef yn eglur, mi ddarperais Aberllawn, y mae hedd a gras a chysur gennym rhoddion parod iawn. Sut mae'r arglwydd Iesu Grist yn gallu achu enaid a niolchgar yr ateb yw, a mae Iesu Grist yn dweud, wi wedi rhoi fy hun yn dyledu, wi wedi cadw'r gorchmynion yn dyledu. Wedi cymeryd y fethiant ti ar fy sgwyddau. Wi wedi cymeryd y gosb ti yn fy nghorff. A dyna'r efengyl. Mae yna ddigon o bobl wneud pregethu yn efengyl am y groes yn gyffredinol, ond ddim ystyr y groes. Talodd yno swm dy ddyled a gwerthfawr waed ei galon friw. Yr oen di-euog yn o'n marw, a minnau'r euog yn cael byw. Ydych chi eisiau mynd i'r nefoedd? Wir nawr. Da ni ddim yn mynd hyn, a rhaid fydd hyn nawr. Dwi'n mynd teimlo'n hyn. Dwi'n teimlo'r un peth. Ond dwi yn hyn. A dwi eisiau mynd i'r nefoedd. A dwi'n mynd i'r nefoedd.
oherwydd un peth syml, mi dafla maich oddi ar fy ngwar wrth deimlo dwy fol oes. A iogrwydd fel mynyddoedd byd, drin ganu wrth y groes. Os edrych hwnna i'r dwyrain draw, os edrych hwnna i'r de, ymhlith a fi, neu yn te ddaw. Does debyg iddo fe, haid gweld ein pechod, a edrych a dwi'n hoffi beth dwi'n weld. Ac os ydych chi'n dechrau meddwl am Dduw, beth wedwch chi na, dwi ddim yn hoffi. O fe na i ohirio yn dipyn, na beth peryg, da chi'n gwybod pa mor agos â chi'r llinell. Teimlo cywilydd am rhai o'r pethau da ni wedi wneud, a gwybod ein bod ni yn fethian llwyr, a da ni'n dechrau codau'n golygon at yr arglwydd Iesu Grist. Ond rhaid cael edifeirwch. Ydych chi'n siarad o plentyn sy'n dweud, o reit, ond mae rhaid ti fod yn sori. Na, dwi ddim. Mae'n fod yn cyfri dim. Mae'r rhaid edifeirhau. Sut berson dych chi? Ti'n iawn? Neis? Caredig? Anwyl? Cas? Hunanol? Eisiau ffordd o'ch hun? Sut berson ydych chi? Ti'n iawn? Rhaid cael edifeirwch, a mae Duw yn helpu ni. A rhaid cael ffydd. Nawr, nid y ffydd, fel da ni'n defnyddio'r gair, bod gen i ffydd, bod y llyfr afara, ond ffydd sy'n dod i'r nefoedd, i'r galon. Ni allai dinistio'r ffydd yma, a mae'r ffydd yma yn arwain chi i ymddiried yn Iesu Grist, ein hargwydd. Beth fydd eich diwedd chwi? Oes yna gyfnod pan ydych chi'n dweud, o dwi'n cofio'r man a'r lle, dwi'n cofio dda, fe eisiau mewn typar, o do wir i chi, ond fe dorod Duw fi lawr. A sy'n rhywbeth, ges i un menyw, neis iawn yn nabod y capall o'n i'n weinidog, dydd hanes sydd dath i. Ac o'n i'n meddwl dim byd bod o'i fach, o teimladau mor gryf gan hi. A meddwl hi, o'n i wedi rhoi treig o lew am flwyddyn neu ddwy'n gwrando arna chi, nid trwy weithredoedd, ond trwy ras, trwy credu yn yr arglwydd Iesu Grist. A wedyn fi hi, wedi cael digon. Goodbye. Wedi cael digon o hyn. A sy'n beth i'r ffrind, dwi'n mynd dos i nesaf. Ac pan ddath y Sul, mae'n dweud fi'n, wel, wy'n credu a fi am y tro ola. A fi esi, ac fe weles, ac fe ddealles, mae trwy ffydd. A dwi ddim wedi ngadael i. Na'n stori wir i chi. Codi'n golygon at yr arglwydd Iesu. Beth fydd eich diwedd chi cyn i Dduw droi fyny, cyn i dorwedd yn y bedd, cyn i angaid y ddychrynu, mynd adnabod Duw a'i hedd, mynd adnabod Duw a'i hedd. Ni all enaid farw. Mewn ffordd fyna bitiri. Bydd eich corch iach yna i chi marw fel na fe tywyllwch at yna'r cwbl. Ond diolch yn gallu. Diolch yn gallu. Na pam da chi'n teimlo ddwy oed brawd yma. Achos mae'r enaid yn tragwyddo mewn un peth. Diolch yn ifanc nag yn hen. Mae yna. Chi, enaid. A mae'r enaid yna dragwyddo. Enaid gwerthfawr. A'n drysor y beth. Pidwch a'i daflu fe uffern. Cynigiwch a'i Grist. A dewch chi mewn i'r nefoedd. Cael trefn i faddau pechod. Yn yr iawn, beth mae Crist yn neud hwnna. Mae iachawdwriaeth barod yn yr iawn. Mae'r ddeddf o dan eich horon. Mae Iesu Grist i'ch aflawn i hi. Cyfiawnder yn dweud digon. Ardderchog byddai'r ddeddf. A'r tad yn gweiddi bodlon, yn hollol fodlon.
yn yr iawn, a diolch byth fe seion am yr iawn. Yn awr, hen deulu'r gollfarn, llawen hawn. Mae'n cymorth ar un cadarn, llawen hawn. Mae galwad heddiw ato, a bythol fywyd ynddo, ni chollir neb a gredo. Ni chollir neb a gredo, llawen hawn, gan lwyr ymroddi iddo, llawen hawn. A dyna ni. Mae Nebuchadnezzar, a hynny nefoedd, pwys am meddwl, a Belshazzar yn uffern. Oedd yn gwybod digon. Oedd yn gwybod digon. Ond fe groesodd y ffin o trigaredd Duw i ddigofaint Duw. Beth amdano chi a beth amdano fi. A fydwn i ddweud, mae'r afael sicrafru. Mae'r afael sicrafru. A fyddwch chi barod i fyw ac i marw, a farw dros ein hargrwydd Iesu Grist. Nawr gadewch i ni weddio. Yn diolch i ti o Dduw a thad ein hargrwydd Iesu Grist ein bod ni'n gallu troi atat yn ei enw sanctaidd ef ac yn diolch i ti am dy ofal at gariad drosom ni. Ac yn gofyn am bob un sydd yn gwrando y pnawn yma a pawb sydd yma hefyd ac fel bod ni mewn ffordd yn gynulleidfa wasgaredig ac eto mae'r ysbryd yn gallu cyrraedd man hyn, man draw ac yma. A da ni'n gofyn i ti o Dduw o anfon di yr ysbryd glân yn enw Iesu mawr ei weithrediadau megis tân o dyddiad ef i lawr. Amen.